No hay libro babilónico. No hay profecía de Nostradamus que valga y se compare con la capacidad de describir un fenómeno que nace en las entrañas de la tierra y del mar, y describirlo textualmente, sin ambigüedades, en un periodo de tiempo específico y a escala global. Eso no tiene precedente. ¿De dónde se soñó Cristo eso? Se puede creer o no creer en Jesús como profeta. Tú puedes salir de aquí diciendo, bueno, tú puedes creer o no creer. Tu alternativa. Lo que no se puede, por honestidad intelectual, es ponerlo en la misma categoría que otras predicciones y decir por ignorancia, sí, hubo otros que dijeron también lo mismo, porque literalmente no es cierto. Con esos niveles de exactitud simplemente no es cierto. Hay que tener en cuenta que las profecías de Jesús en Mateo 24